atazindikira kunena zoti ngati sawerenga bwinobwino akathera ku prison ilimbikane banda yemwe anapalamula mlandu mbuyomo wawazikatu mchipatala amene amalandira thandizo la chipatala pa chipatala chachikulu cha boma la Ntchisi. Kenabe kumakhala ndi mafunso kuti nkhani imenenso ndi ititi aifotokozeni bwinobwino chinachitika chenicheni ndi chani. Ayendetho makosana ena amene tikukumbukira bwinobwino ena amene sitikukumbukira mano sabata zingapo zapitazo mkulu wina wake yemwe dzina lake ndi Limbikani Banda zaka zake zakubadwa ndi 23 iyetu panali pa 10 Juni chaka chimene cha 2026 anatengana ndi anzake amene mayina awo ndi Frankie komanso Steven ulendo wa ku mission yake amafuna akabe kopa ndi zinthu zina kuchoka tomo transformer ya Eskom pamodzi wina wake umene umaziwika zonena kuti ziyenera. Chimene chinachitika nchona kuti magazi amene atapita kumeneko anapezeka zonena kuti Limbikani anakwera pa transformer po ndeka yasanagwire bwino mawaya a Eskom anapezeka zoti shoko kapena kuti nyesi inamuthibula pamenepo imugwetsa pansi kufenteralo pomwepo. Anzake amene apita nawo kumeneko achina Steven komanso Frankie ataona zimene zimaona ngati kuti Limbikani ndiye kuti wazima ndeti magazi amene anang'ambika ulendo thawatu komanso anzawo ali chiwomokere pamenepo. Ndipo osatira zimenezi zinapezeka zona kuti anthu okuda limeneli lakwaziyenera anazindikira zona kuti wina wake wafenta ali pansi pa transformer komanso ndiye kuti anene mabala akulu yani takuonanso chithunzi chimene chikusewera pasikeni pathupo Limbikani ndi amenewo ndiye kuti nyesi itathibula osati masewera ali chifentere pamenepo. Ndipo osatira zimenezi anthu amenewo anaziwitsa apolisi chokato ku boma la Ntchisi le polisi limadziwa kale imene imachitira thamangiratu kumeneko kapeza adulo amene walimbikani ndikwaponya mu cruiser ulendo nawo ku chipatala chachikulu cha boma la Ntchisi kumeneno akhala akulandira thandizo la chipatala kuchoka pa 10 Julayi chaka chimene cha 2026 kudzafika no dzulo pa 23 Julayi chaka chimene cha 2026. Ndi makosana timadziwa bwino kuti nkhani zikakhala motero munthu makamaka akhala ndi mlandu ngati umenewo pamene akulandira thandizo la chipatala apolisinso ndiye kuti amakhale pambali pa kumuyang'anira ndi cholinga choti asawazike kazitolera bwinobwino ndiye kuti amantenga ulendo naye kubwalo la milandu kuti akayankhe mlandu umene anapalamula. Ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera nthawi zambiri. Ndiye chimodzimodzinso ndi Limbikani polisinso inali pambali pawo kuwadikirira ndi cholinga choti akachira kumeneko awatenge apite nawo kubwalo la milandu akayankhe mlandu umene anapalamula ofunatu kupanga vandalize kapena kunena zoti ofuna kuwononga katundu wa Eskom. Ndiye wa polisi amakhala pamenepo usana ndi usiku kudikirira zona kuti Limbikani azitolere achipatala akapanga lilizi kuti azitolera pamene amene akuwadodoloza ulendo nawo kubwalo la milandu kuti akayankhe mlandu umenewo. Ndipo osatira zimenezi Limbikani Banda anayiwerenga kunena zona kuti ngati samenya plani yabwino kumapeto wake ndiye kuti akathera ku prison. Ndiye amangoyiwerenga bwinobwino makamaka ma movement a polisiyo amangochalira zona kuti akazangoponda wa polisi ndiye kuti iyeyo azawazika pamenepo ndi cholinga choti azipulumutse njere imene amene akuti akaponyedwe ndi imene nkhani zake zimakhalira. Ndiye dzulo chimene chinachitika ndi chonena kuti constable amene amadikirira Limbikani nazaya ndi afoni ndiye after kulandira lamu imeneyo anapeza zoti atuluka modi imene ada amenewa anawagoneka ndowera kunjato kumakayankha foni kumeneko nthawi imeneyi Limbikani anangoona zoti mwayi uja ndi umene ufuna ndi wazike chifukwa ngati sindipanga zimenezi zotsatira zake ndiye kuti zindivuta after ndiye kuti akandipanga discharge mchipatala. Ndetu Limbikani anangotsika pa bedi ngati akazithandiza omwewotu ndi utamenya kuona kutuluka mchipatala ulendo kuthawa ndi kumweko. Osatira zimenezi constable atabwera kuyankha lamu yakupeza zoti pa bedi pali chetechete Limbikani sakuonekanso kuti alowera kuti kufunsa anthu amene ali muwodi imeneyo nangoti mkulu amene anasuntha kuti amafuna kataye madzi. Ndipo osatira zimenezi kunalitu kuyang'anayang'ana pena paliponse mchipatala kuti mwina mwake amuona kuti wabisala kuti mwina wapita toilet yakuti komano osaonekanso ndi mmene nkhani zake zinayendera kumeneko. After kuyang'ana chipatala chonse nazazindikira zoti mkulu amene ndetu wawazika sangakwanisenso kumupeza pakuoneka ndithu kuti pakhale ntchito yaikulu yosakasaka mkulu amene ndi mmene nkhani zake zinayendera. Ndiye achipatala anadziwitsidwa za nkhani imene angasinde kuti patient amusamalira ndi chipatala ndi nawonso monga chipatala anayankhulapo ndipo tenga ndi a Frankie Kaphaso amene amayankhulira chipatala chimenechi cha Ntchisi anabwera nawo kuzafotokoza kusimikiza zonena kuti Limbikani Banda awazika akulandira thandizo la chipatala ndeka anaona kuti azitolera pamene apeza zoti athawa komano sanazitolere bwinobwino potengeranso ndi zilonda zimene ali nazo after ndi kuti nyesi ya Eskom itamuthibula pa nthawi imene amafuna kuba transformayo ndi mmene nkhani zake zinayendera kumeneko. Ndi paja zikatere polisinso imene akufotokozapo mmene nkhani zake zinayendera kumeneko. Ndi amene amayankhulira polisi ya ku Ntchisi paja ndi a Salome Ziyambo anasimikiza zonena kuti Limbikani Banda awazika mmene
constable amayankha foni ndi padakali pano pa polisi yapanga launch manhunt kuti ambwandire alimbikani zikatero ndi kuti apite nawo kubwalo la milandu kumene akayankhe milandu ingapo. Oyamba ndofuna kupanga vandalize katundu wa Eskom, wachiwiri ndothawa kuzengedwa mlandu. Ndimene ndithu nkhani zake zayendera kumeneko ndi paja timadziwa kale kuti choyipa chimatsata mwini. Maganizo a upandu amene limbikani banda anali nawo pofuna kuononga katundu wa Eskom zinawalondola kumeneko ndi chifukwa chake wathawa afa kuzindikira zona kuti akangompanga discharge ku chipatala kumeneko amakathera ndithudi ku prison. Of course nkhani ngati zimenezi sizachilendo kwenikweni zakhala zikuchitika nthawi ndi nthawi. Titha kunena zona kuti bungwe limene la Eskom lakhala likubwera kumasadandaula kunena zona kuti katundu wawo akuonongedwa. Andiso ambiri takhala tikuona malipoti imene katundu amene wa Eskom wakhala akuonongedwa. Ena mwa iwo ndi kuti akhala akugwidwa amene amachita mchitidwe wa upandu umene, ena akhala akumwalira kumene after ndi kuti atakumananso ndi zilango ngati zimene anakumana nazo limbikani banda. Ena mwa iwo amene anambwandidwa mbuyomo unali mwezi wa June umene unali pa 21 June chaka chimene cha 2026. ngati ena tinatsatira ena mwina sitinatsatire kumano kutcholo ku estate imene maziwika zona kuti East Produce Malawi. Kumeneko kutcholo kunapezera zoti magayi ake anapiranso kukwera pa transformer Eskom kuyetsitsato kumeneko kuyamba kukhulula kale zikova chani posatira zimenezi magadi komanso anthu am'mudzi atazindikira zona kuti china chake chachitika pa transformer nalondolalo kumeneko ndikupeza magazi amenewo after ndekuti atambwandira analito kuwaponda osati masewera onga amene tikuona zithu zawo zikusewera pasikini pathupo. Magayi amenewo anavinidwa zikiri osati masewera kuchoka pamenepo ndekuti polisi inaziwisidwa kutcholo imene inatolera magayi amenewo ulendo nawo tokuchitoposi kwawo kuchoka pamenepo ndekuti anapita nawo kubwalo la milandu kuyankha mlandu umene apalamula kuonongatu katundu wa Eskom. Lebefunso nkumati magayi amene amakhala kuchita zinthu ngati zimezi luntha lokwanisa kukwera pa transformer analitenga kuti fatuma kosana pa transformer pamakhala kuopsa kwambiri. Munthu chisawa woti ulibe knowledge ina iliyonse sizingatheke zona kuti ungakwere pa transformer kaya kumakagwira zipangizo za Eskom chifukwa pamene pajapo ndi riski china chake ngochitika iweyo makhala zoti wathera pomwepo. Anyways komano zimaonesa zoti magayi amene amachita zimenezi amakhala zona kuti akudzindikira bwinobwino ndi knowledge imene ma transformer amagwira ntchito komanso zipangizo za Eskom umene zimagwira ntchito chifukwa amakhala kulimba mtima kukakwera pamene paja kumapanga vandalize. Ndino mutati muone anthu ngati amenewa amakhala zona kuti anagwirapo ntchito kapena anagwirapo ganyo ku Eskom paja bungwe limene la Eskom limakhala likupanga haya anthu ena ake papasaka ma contract chani kumagwira ntchito ngati zimene kazoeka mapolo kazoeka ma transformer chani ndi ma contract akatha zimapeza kuti magayi amene ganyo so ndi kuti wathera pomwepo. Ndipo osati zimene pamene timakhala tikuona zona kuti anthu ena si onse ena amagwira ganyo amene nkumaliza bwinobwino osapanganso chipongwe china chonse kumapitiriza moyo wawo mathamangathamanga zina ndi zina. Mano pali asizina ntolena kukhota maganizo ngati limbikani banda amene amafuna kupeza mwansanga osagwira ntchito ndi amene amapita kumakakwera ma transformer kumakanonga zipangizo za Eskom zomwenso ndi mzimu kusakonda dziko. Fatu zinthu ngati zimezi amakhala zona zabwezesa chitukuko cha dziko mbuyo andi makosana atitha kuchita mboni nkhani zokhuza ndi transformer ikakhala zoti transformer yaonongeka kuti magayi amene wa Eskom apezenso transformer ina abwera azatikire kumakhala tokuvutika osati masewera. So ziyani patriotic people ngati limbikani ndi zinthu zoti sizifunikira mu society kuzisunga. Ndiso mchitidwe umene unakula kwambiri potengeranso ndi ma business ama scrap awo ndi amene apanganso escalate mchitidwe wononga katundu wa Eskom maso si katundu wa Eskom yekha. Timaona zona kuti anthu akhala kupanga vandalize ngakhale katundu wasiya ena ndaja amapeza kuti agwidwa ndi njanji chani zinthu zokhazokhazo zobwezesa chitukuko cha dziko mbuyo. So kumbali ngati amagayi za Eskom mwinanso ataonekera bwinobwino nkhani yokhuza ndi recruitment imene amalembera ntchito anthu amene apereka ma contracts yokhuzana ndi installation ya zinthu zawo nanga zinthu ngati zimene zitha kuchepa amene kulemba anthu antchito a permanent imene atha kumakhala kugwira ntchito ngati zimenezi mwinanso zitha kuthandizira kuchepesa sizinatole umene magayi ngati amene amakhala kuchita amene ana mwa iwo ndi kuti adasiya kugwira ntchito ku bungwe limene la Eskom ndi paja limbikani banda amachokera pamodzi umene maziwika zona kuti mazengera pa mfumu yaikulu mponera mboma la Dowa. Ayi mmene mankhani zake ndi mmene zayendera kutheka tumwe ndi maganizo mankhani mmene makamaka pamene kufotokoza zona kuti alimbikani banda aja amene anakutumulidwa ndi nyetsi ya Eskom omwe afuna kuba transformer ya Eskom yo atatoledwa kupita ku chipatala awazika ato ku chipatalako atazindikira zona kuti akachoka kumeneko akathera ku prison. Ngati maganizo amene tinawo titha kufotokoza comment section mwati amapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.